Le tuhin hienghai unau hin bhunjia mukbang an thaw ding a nih, bhunjia mukbang. Start. Wow. Tu am a zo hmasa sa? Thaw ro, thaw ro. A um re a hai haw hi. Spoon. As. E versus M. Ephraim versus Michael. Bon, bon. Pe sang ka ti cream bun. Subscribe khai lo thaw sam ning subscribe. Subscribe kha theinghil lo ding, ma thei lo. Chun a tawp chen view ding. A last taka mi kha, a turu tak ding a ni lei khan, last taka mi kha en ngei ngei ding. An dik a nih. An bhunjia fak hi kg 2 ve ve an fak a nih. Tu am a zo lem ding? Mukbang thaw hai chun lei an thlak ngai naw a nih. An deng lut tawp hlak a nih. Thaw ro, thaw ro. Hi va khawmin bun a la um hi, cream bun. An che thei hle ni, tui an la dawn thak naw ni. Chawmawt kha bui tla kei bawa norel di man ta. Ephraim, Michael, a la tam lem a ni ma hi. A hai Holland vei le. Video thar an hmu pei theina dingin iem an thaw ding hai kha? Subscribe le all notification kha on ei ta, chun like and share. An ti ka ni chu, chu in lo thaw ngei ngei ding viewers hai. Mukbang dang khawm ei hung thaw pei ding a na. A lei khan subscribe kha ngei ngei. Ṭe, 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 a tawp ta ding, a zo ta ding. Pakhat, a hin chu hai ho khat chau a kan ta. Wow! A hlum hin fak zoin bawn an dek nawk ding a nih. Pakhat la um bawn. Final, final. Finishing an thaw ta tuhin. Bye bye. Like, share, subscribe. Bye bye.